arkadaşlar, YouTube kanalımıza ben Taha Sizerle arkadaşlar. Şu ekranı da toplamayı gidiyoruz arkadaşlar ve kanalına abone değilseniz abone olun arkadaşlar ve görüşelim arkadaşlar. Hadi bir şey geçelim. Araba büyüdük ve çektik arkadaşlar. Şimdi onlara gidiyoruz arkadaşlar. Toplamayı gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey bakacağız. Şimdi geldik şimdi. Ve orada da şey yazıyor arkadaşlar. Yani böyle koyda yazıyor. Yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar ikinci bölümde iyi arkadaşlar. Bölüm bilir mi? Tamam güzel. Arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoya başlayalım arkadaşlar. Çalışabilir mi? Hayır. Çalışacağım arkadaşlar. Şimdi odunu toplayacağız arkadaşlar. Ben toplamıyorum ama. Yani toplayacağız biliyoruz arkadaşlar. Amcama gidelim. Amcama toplayacağız. Amca! Sana bir şey diyeceğim. Yürüyüşe çıkıyoruz, odun toplayacağız. Beraber toplayalım, sen toplayacaksın. Tüm toplayacağız. Sen. Odun toplayacağız. Tamam hadi ya toplayalım o zaman. Yok şimdi toplamayacağız onu. Nerede bulacağız arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne diyor? O da nerede bulacağız? Aa bak şunlar. Ha? Arkana. Ha? Aa bak şunlar. Şu odun olabilir mi? Şu odun. Odun da demek. Çiçek mi? Kıralayı mı? Sığır kuyruğu. He. Sığır kuyruğu çiçeği. Çiçek oluyor. Arkadaşlar. Bak tutuyorum. Bu. Gel. Elim abi ben iyi. Arkadaşlar. Ha bu. Hadi otur burada. Hadi burada amca. Amca. Gel burada. Otur burada. Durmuyor. Oturmuyor mu orada? Getirelim bana ya. Ne bekle. Şimdi balkan yapacaksın. Akşama. Şimdi ikinci geliyor videoya. Şimdi bölümde yer arkadaşlar. İkinci geliyoruz. Ve geçen bunu çektik arkadaşlar ve bugün sizlerle bir daha geliyoruz arkadaşlar. Kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kardeşimize abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar köyümü görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Da uçabilirim bir yere. Gel karşımda Gel. Zaten uçuyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Tamam geldi orada. Geldi arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın. Gel şimdi otur topluyoruz. Ve otur topluyoruz arkadaşlar. Yayın de otur topluyoruz arkadaşlar. Ve ne yapıyor ya? Her ya arkadaşlar otur topluyoruz. Ne yapıyor amca? Arkadaşlar şimdi otur topluyor. Gel! Kim o? Kim o? Dikkat et ha! Ye! Tamam ye. Acaba yiyem otu topluyor şimdi ve yeyen de otu topluyor arkadaşlar. Ben oturuyor amcamla arkadaşlar. Amca oturuyor. Yeyen oturuyor. Yeyen de yapıyor. Otu topluyor. Arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın. Ve otu topluyorlar arkadaşlar. Ve sizlerle arkadaşlar otu topluyor.
diyor. He. Hadi. Arkadaşlar Ahmet dayı var ya. Oturup yardım ediyor ve yengem de Ahmet'e yardım ediyor. Değil mi? Yani aynen. Arkadaşlar şimdi amcamla otur topluyoruz. Şöyle gibi otur. Amca bu mu? Bu mu amca? Hı? He? Şunlar. Ha bunlar. Bakalım bakalım. Kere. Kalamıyorum ya arkadaşlar iptali. Bakalım ki. Hani. Neredeydi? Ha buldum amca. Buldum. Bekle. Buldum amca. Buldum. Sen alabilirsin. Amca tabii ki çek ben bulayım. Ha tabii ki çek beni. Tamam bakalım. Ben Tamam. bulayım arkadaşlar. Çekil mi şunu? Arkadaşlar ben şimdi oturumuzda ve elimde tutmam gerekiyor. Zıplak batıyı. Arkadaşlar. Buldum. Buldum arkadaşlar buldum. Tamam var bunda. Buldum ya. Şunlara ben şöyle babam. Bunları tamam. Suya çekme. Al amca. Yok bu dağılmış. Amca He? al şunları. Nereye bu atma. He? Atma. Amca buldu ha. Ben de bulamadım be. Tamam Arkadaşlar. ya poşete. Şimdi buldum. Taha. Şimdi gidelim. Poşete yatı poşete. Al. Arkadaşlar ben kimini bulalım. Arkadaşlar. Şimdi kanalına abone olmayı unutmayın. Onu bulacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlar. Kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bulamadık yani. Sanmıyorum. Arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Bu neydi? Ben bakayım arkadaşlar. Bu neydi? Bu neydi? Bu ne oldu? Bakalım. Belki yiyelim. Belki doğru olabilir mi? Odur. Ama o da yok. Ale be. Ale be. Be ye yap bakalım. Ale be ye. Hele oturduğumuzdu. Arkadaşlar. Şimdi amcamı söyleyelim. Sorduğum bir şey arkadaşlar. Bakalım. Buldum. Amca. Buldum. Bu muydu? Amca. Yenge. Yenge. Hayır olsun. Sen yardım edin mi? Ha? Yardım edin mi arkadaşlar? Tabii ki. Alayım yana gidince. İyi mi ta? Yenge. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani oturayım be. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olun Allah. arkadaşlar. Ben onları şakasını yaptım. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim hanım. Yardım edeyim mi? At. Atlayamadı arkadaşlar. Atlayamadı ya. Sen atla. Ben atlayalım. Ben atlamıyorum. Şuraya çık atla. Böyle. Evet. Yeni oldu bulmuştu. Ye. Orada yeşil var ya. Orada gördüm. Şurada kamerayı görüyor musun? Şurada şey var. O iki de şey gördüm. Kareler gördüm. Oh be. Kaç tane doldurdu ye? Ye.
Kaç tane doldurdu? 20 tane. Oh be. 20 tane tuttuk arkadaşlar. Doldurmuş. Çok iyi. Yani ümmet yaparsa yeter ya boşver. Ümmet ilaçları udur toplayalım. Yok yalık yok. Saraptım. Gel. Arkadaşlar pazar yorumluyor arkadaşlar. Tam oraya. Hadi tabi çıkamazdık ki. Kaç kalıyor? 7 kişi. Abi baksana. Şuna bak. Abi. Köyde bak. Köyde. Amca yemişti. Arkadaşlar. Yani ben 2 hafta sonra bir hafta sonra falan İstanbul'a gideceğim. Sonra İstanbul'a gidelim. Bir hafta haftaya sonra gidelim. İstanbul'a gittiğimde videolar çıkacak arkadaşlar. Kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer abone olursanız ve İstanbul'a videolar çıkacak. Ha biliyorum Selam'da akşam yani sıkıntı yakada takip yapacağız arkadaşlar. Olabiliyordu. Eğer 25 like gerekirse yakada takip olacağız arkadaşlar. Yakada takip yapacaktı. 25 like gerekirse yakada takip yapacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yakada takip yapacağım. Selamlar arkadaşlar yapmıştı ve takip etmeyi unutmayın. Onu görüyoruz arkadaşlar ve askeri çıkmıştı. Evet, orduyu topluyor arkadaşlar. Valla amca ya YouTube'a video paylaştım seni. YouTube'a video paylaştım dedi. Paylaşalım. Vay be. Versene ben mi tutayım? Otu topluyor arkadaşlar. Bu yekmeğinden bir var ya. Dedi ya. Bu kadar yeterli mi? Şöyle gideceğiz daha bulur. Çocuğumuz. Abi ye. Ya o kadar yeter mi? Yeter. Ama beni böyle çekme. Şu başörtüm ne? Allah pardon. Ayak çalıp geliyor mu? Seni gözünü görünmeyecek. Tamam. Ben gözünü çekeceğim. Ben koşacağım. Sen alıyor. Seni gözünü görünmez mi görüntü mü? Görünmesin. Başörtüm iyi değil. Çal. Gözünü çekeceğim. Görünmeyecek. Görünmez arkadaşlar. Kadınlar görünmeyecek. Biliyorsun onu. Görünmeyecek gözünü. Kaçları göstereceğim. Görünmez. Ve kanalda abone olmayı unutmayın. Hayır bir şey geçer. Arkadaşlar gözünü görünmezdi. Yani. Evet. Evet nasıl ortaya gidiyor ha. Yani böyle kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hah. Bravo. Topladık arkadaşlar. Ekleri de yeni buraya. Bırak. Tamam. Yürü. Arkadaşlar otur topladık. Şimdi çok yoruldum arkadaşlar. Kanalda abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumları yazın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi kendine bakın arkadaşlar.